Moni habari ndalongo kuchokera kuno ku office ya zofalitsa uthenga mu Archdiocese ya Lilongwe kudzera pano pa radio Alinafe. Mmene tadutsa chaka cha 2025 tsopano Mulungu watilola kuti tilowe nawo mu chaka cha 2026. Ndipo ndi chimwemwe chonse Ambuye ndi wachifundo watilola kuti tilowe nawo mu chaka chimenechi. Choyambirira ndikuthokoza Mulunguyo kuti Ambuye zikomo mwatilola kuti tifike pano. Tinadutsa mwina muzowawa ndi zina zoterezo koma tonse lero ngati tikuonana ndi kuti Mulungu ndi wachifundo, timuyamike Ambuye zikomo. Ndi mmene tikufuna tiyambe chaka chimenechi tikuyamba motani. Poyambirira ife kuno ku radio Alinafe tikuthokoza Archbishop wathu George Desmond Tambala amene ndithu akupereka support yonse kwa ifeyo ndi office yawo ino yonena kuti tithe kugwira nawo ntchito yothandiza kufalitsa uthenga wabwino wa Mulungu mu Archdiocese yathu, mpingo wonse wa ku Malawi komanso pa dziko lonse lapansi. Ndipo tikuthokoza auxiliary awo Bishop Vincent Mwakwawa ndi ena onse administration ya Archdiocese ya Lilongwe chifukwa cha support yonse imene tikulandira kuno ku radio Alinafe. Tikuthokoza mpingo wonse wa Lilongwe, the Catholic Church, mpingo wa Katolika muno mu Archdiocese. Komanso monga radio Alinafe mukutimvera ambiri sa Katolikanso sa Khristu mwina koma mukutimvera ndi mukutipatsa support. Ife tikuthokoza kwambiri zimene mwakhala mukutichitira mbuyo monsemo. Dzana lomweli nali nawo pa radio phone in program ndimamva konse kumene kumachokera makhozi osiyanasiyana kuti ndiko komwe kumvera. So tikuyamika kwambiri support imene mapereka ku radio Alinafe. Mmene tikufuna tiyambe chaka chimenechi tikupemphanso magulu onse amene tatchula. Ife tikudziwa kale kuti monga kutunda kuno kwa Archdiocese administration motsogozedwa ndi Archbishop Desmond Tambala kupereka kale support ndipo ali ndi maplan ofunikira kwambiri oti tipite patsogolo. Koma tikupemphanso nonsenu kuti mukhale nafe. Chachikulu chimene chikufunika ndi chani? Choyambirira ndi chaka chamawa. Chaka chamawa kuli zinthu zazikulu 2027 pamene radio Alinafe ikhale kukondwerera 25 years kapena silver jubilee. Nkale tidayamba ndikale koma iye kwambiri mpuna sikale ambiri naiti tabadwa nthawi imeneyoyo inayamba movutikira koma look now where we are. Onani mmene tilili. Tinayamba ena amene munabwerako kuno munaona building ya radio Alinafe tinayamba mu garage. Koma panopa ndika structure kuoneka bwino, nyumba ndithu ya munthu yooneka bwino. Koma tikufuna kuti tidutse pamenepa tipite patsogolo. Chachikulu si structure imene ndikunenayo ndingofunira kuti takhala tikukula mwa njira yodabwitsa ndithu. Ndikufuna kuti ntchito imene radio Alinafe inakhazikitsidwira ipite patsogolo kufalitsa uthenga wa Mulungu ponseponse kuchokera ku malo abwino komanso anthu ake amene akhala kutithandiza amene tikugwira nawo ntchito kunoko ku radio Alinafe akhale motivated kuti tigwire bwino ntchito imene yonena kuti ipite patsogolo ndithu ponseponse ngati chida cha Archdiocese ya Lilongwe. Ife tikufunirani nonse amene mukutimvera mukutionerera pano zabwino zonse mu chaka chimene cha 2026 tigwirane manja pakhala mapulogalamu ambirimbiri otithandizira kuti tione kuti 2027 tikondwerera bwanji chaka chimenechi. Koma mapulogalamu onse akhala kutipindulira tonsefe tiye tigwirane manja magulu osiyanasiyana komanso tikonza gulu lija tinena kuti Friends of Radio Alinafe, abwenzi a radio Alinafe. Tifuna kuti amenewa ndithu tikhale nawo limodzi ndi staff ya kuno ku radio Alinafe ndiwowo ndi Archdiocese yonse ndiponso nonse amene makhala mukugwira nafe ntchito tikhalire limodzi kuti tikonzekere bwino chaka cha 2027 silver jubilee ya radio Alinafe. Ambuye akudalitseni nonse mu chaka cha nyowani cha 2027. Zikomo.